Ana Delgado, Elena Sánchez Tamargo, 9:12, sexta Naira Menéndez, de blusa amarilla, 9:48, séptima Marina Faero, de cesta 1, 9:66, la atleta Ángela Rodríguez, del Racing Toledano, no se presentó. Clasifican para la final de 50 metros lisos Benjamín Femenino, calle 1 Sofía de la Vega Conde, del Valdellera, por la 2 Andrea Arjona Quintana, del Jacinto Benavente, por la 3 Carmen Gutiérrez Gutiérrez, de La Vallina, calle 4 Elena Muru Cosío Fernández, de Los Pericones, por la 5 Paula Prado Abad, de Lugo Llanera, 6 Alba Rodríguez Álvarez, de Lecole, 7 Adriana González Barranco, del Clarín, y el 8 Carmen Fernández Inguanzo, del Santa Bárbara. Repetimos, clasifican Sofía de la Vega, del Valdellera, Andrea Arjona, del Jacinto Benavente, de Cole, Adriana González, del Clarín, y Carmen